teman-teman, ini sudah sore ya, jadi apa namanya, kelelahan. Tidak sore ini habis cari kayu bakar nih teman-teman ya. Ini kayu bakarnya sudah dapat, ini dia teman-teman. Nah, kayu bakarnya sudah dapat ya, dapat satu layung sama ini satu karung ya, ini dia. Kayu bakar sudah dapat, jadi kita nunggu dulu sebentar, istirahat dulu ya. Kita istirahat dulu, nanti sekitar beberapa menit baru OTW. Aduh, ya itu teman-teman, banyak nyamuk di sini. Namanya di kebun karet ya. Ini terus terang aja, kiri kanan ini kebun karet ini ya. Nah ini ya, ini kebun karet. Kebun karetnya tidak terurus ini ya teman-teman semua. Jadi banyak nyamuk ini. Aduh, ini kelelahan ya, malam kurang tidur, jadi seperti ini dia, mata ngantuk.